Ok, people, continue, uh, units 19. Ok. Mary, repeat it me. Mary. Mary. Marriage. Marriage. Divorce. Divorce. Ok. Are people happy when they marry somebody they love? Tem que ser, né? Are people happy? São as pessoas felizes quando elas casam com alguém que elas amam. Yes, people are happy when they marry somebody they love. Yes, people are happy when they marry somebody they love. Do you agree that communication is very important in the marriage? Do you agree that communication is very important in a marriage? Você concorda, tá? Que comunicação é muito importante num casamento. Yes, I agree that communication is very important in the marriage. Yes, sim, né? Eu aqui eu concordo que comunicação é muito importante no casamento. When do people have to divorce? When do people have to divorce? People have to divorce when communication is very bad in, the ma in their marriage. People have to divorce when communication is very bad in their marriage. Quando então, a comunicação é muito ruim, né? Very bad no casamento deles, no casamento deles, então. Isso leva ao divórcio, segundo a resposta aqui do livro. Não é apenas isso, mas é essa a resposta em inglês. Age, age average, average. What questions do you use when we want to ask about a person's age? What questions do you use when we want to ask about a person's age? Que, que pergunta que nós fazemos quando nós queremos saber a idade da pessoa, né, a idade das pessoas. When we want to ask about a person's age, we use the question "How old are you?". How old are you, né? Essa é a pergunta. Quantos anos você tem, né? Com a sua idade, seria nesse sentido, tá? So when we want to ask about a person's age, we use the question "How old are you?". At what age does the average student finish school in this country? At what age does the average student finish school in this country? Considerando, vamos supor, o ensino médio, né? Uh, nesse sentido, né? Finished school. The average student finished school at the age of. Ele, o livro colocou 22, mas no caso do Brasil seria aproximadamente 18, né? In this, 18 in this country. The average student finished school at the age of 18 in this country. A menos que esse school seja universidade, mas aí seria mais uh, college, uh, university, ok? What is the average age of children starting school in this country? What's the average age of children starting school in this country? Qual que é o médio da idade que a criança começa a escola nesse país? The average age of a children starting school in this country is six. The average age of children starting school in this country is six. Is the average age of people getting marriage higher or lower than in the past? Is the average age of people getting marriage lower, getting getting marriage higher or lower than in the past? As pessoas estão casando, qual que é a, a média, né, das pessoas que estão se casando maior ou Menor do que no passado. É maior, né? Nós temos isso, isso, I think the average age of people getting married is higher than in the past. I think the average age of people getting married is higher than in the past. Ok? É maior do que no passado, né? Às vezes, normalmente, aí, quase 30 ou mais que 30. Né? Antigamente era menor. Tax. Tax. Government government law law vat vat okay how many people are there in the government of your country how many people are there in the government of your country quantas pessoas há no governo do seu país aqui no brasil são milhões né? no livro ele deu uma resposta mais simples there are about 20 million 20 people in the government of my country There are about 20 people in the government of my country. Ah, 20 pessoas no governo, interessante, né? What is a tax? What is a tax? Tax is the money that we use we must pay to the government. Tax is the money that we must pay to the government. the dinheiro, imposto que a gente tem que pagar ao governo, tá? do you like paying taxes do you like paying taxes the gospa pagar impostos? Uh no i don't like paying taxes no i don't like paying taxes nor mentioning it was do you have to pay vat on clothes do you have to pay vat on clothes yes you have to pay vat on clothes you have to pay vat on clothes do you think the law is important to people You think the law is important to people. Você acha que a lei é importante para o povo para as pessoas, no caso, né? People, uh, povo ou pessoas. Yes, I think the law is important to people. Yes, I think the law is important to people. assim eu acho que a lei é importante para as pessoas, para o povo, né? Também. Do government sometimes make stupid laws that don't help people? The government sometimes makes stupid laws that don't help people. O governo cria leis, digamos assim, estúpidas, sem sentido, que não ajudam o povo. Ah, é, muitas, né? Várias vezes. Yes, government sometimes makes stupid laws that don't help people. Yes, government sometimes makes stupid laws that don't help people. Okay. Oh good so far so good. page five is done. let's go to page seven six. All right, continue on page seven six. We have the following: Republic, Republic, nation, nation. What must republic have? What must a republic have? A republic must have a government. Republic must have a government. A republica tem que ter um governo. Do you want to work in the Republic of Ireland? Do you want to work in Republic of Ireland? Yes, I want to work in the Republic of Ireland. Yes, I want to work in the Republic of Ireland. Okay, good luck for you. Okay, Ireland is a very beautiful country. I hope you enjoy it. Are European nations very similar to African nations? Are European nations very similar to African nations? As nações europeias são muito similares às nações africanas? Não, bem diferentes até, tá? No, European nations aren't very similar to African nations. They are very different. Okay? No, European nations aren't very similar to African nations. They are very different. São muito diferentes. Which nations do you think won World War II? Which nations do you think won World War II? Que nações, que nações você acha que ganharam a Segunda Guerra Mundial? Né? Entre várias outras nações, a resposta do livro é o seguinte: I think the nations of Great Britain and Russia won World War II. Okay, I think the nations of Great Britain and Russia won. World War II. O Brasil também ganhou a Segunda Guerra Mundial. O Brasil, Estados Unidos, França, e assim vai. Tem muitos outros países envolvidos, tá? To finalize our unit 19. We have here angry and crazy, okay? Angry, crazy. Are you angry now? Are you angry now? Você tá bravo, brava agora? nervoso, etc. No, I'm not angry now. Não, no, não estou uh, nervoso agora. When do, you get angry? when do you get angry? Quando você fica nervoso ou nervosa? I get, angry when I, lose money. I get angry when I lose money. É um bom exemplo, né? Eu fico nervoso ou nervosa quando eu perco dinheiro. Né? Quem é que não fica? É um bom exemplo. When does she get angry? When does she get angry? Okay. Quando que ela fica nervosa? She gets angry when somebody's rude to her. She gets angry when somebody's rude to her. Ela fica nervosa quando alguém é rude, né? Grosso, grossa no caso, pra, com ela, tá? Can you give me an example of a crazy idea? Can you give an example of a crazy idea? Qual, pode dar um exemplo de uma ideia? maluca, né, uma coisa doida, né? o uh, exemplo aqui, não é? For example, eating soup and drinking shampoo, it's a crazy idea. Eating soup or drinking so soap or drinking shampoo, it's a crazy idea. Então, é comer esse sabão, tá? Comer sabão ou beber shampoo é uma ideia maluca. Não só maluca, como também nociva à saúde. tá? Então não comam um sabão nem bebam um shampoo, tá? It's a crazy idea. What makes you crazy during a holiday? What makes makes you crazy during a holiday? Te faz louco assim, te deixa, tira do sério, digamos nesse sentido também, tá? Bad weather makes me crazy during a holiday. Okay? Bad weather makes me crazy during a holiday. Tempo ruim, né? O, chove o dia inteiro quando você vai para a praia, por exemplo, ou faz um frio extremo, ou coisa nesse sentido, né? Bad weather makes me crazy during a holiday. Okay, people, so we finish our Unit 19. Congratulations to all of you. And we see you on the next lesson, Unit 20. See you then. Bye-bye.